Biak mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, bi go̱r ni ɣöö bi subscribe. Mi ci subscribe, bi nyɔk kɛ mi nyuak jɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr, banɛ jɛ liŋ lɛr dan ca lat. Police mi ci nyal dham. Ca lat ɣöö ɛn police mɔ ba jɛ yiɛn kɛ ɣöö kɛnɛ ben gua̱a̱th luɔ̱k. Ca lat ɣöö jɛn cɛ nyal ɣɔn kɛ ɣöö derɛ jɛ dhɔm kiɛ derɛ tɔɔc kɛ jɛ. Wa cɛ cu kɛn, wa ca jɛ go̱r ɣöö dee jɛ yiɛn. Ban jɛ kulɛ liŋ a duɔ̱ɔ̱p a diɛn dee yiɛn mɔ kiɛ ŋu mi cɛ lat. Lɛr nan ca lat kɛ kɔr gua̱th mi ci wä, tëë kɛ South Sudan Police mi ca lat ni ɣöö cɛ nyal dhɔm kä kɛn jɛ ka̱m yio̱w tin ci kɛn kɛ lat rɛy hotel ɛn ɣöö dee tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛn nyal. Cɛ nyal yɛn naŋ kä hotel in gua̱a̱th mi wa cɛ nyal cu sexual harass kiɛ cɛ ɣɔn ɣöö dee kɛ tɔ̱ɔ̱c kä ca lat bɛ ɣöö jɛn kɛnɛ yio̱w kɛnɛ kɛ thöp. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ wa cɛ nyal cɛ cu ŋɛɛny cɛ jiɛɛn cɛ wä kä kumɛ. Mɛni mëë ci nyam wä kä kumɛ ca police ɛmɔ wä yiɛn. Ɛn police ɛmɔ ram kɛl kä naath tin la dec South Sudan, mi mɔl dee kɔn lari, ca gɔ̱r ɛn gua̱th dan ca gɔ̱r thi̱n, ca lat ɣöö jɛn ram kɛl mi dec kä SSPDF nɔ. Mi la Brigadier General kä dec ɛn gaŋ South Sudan. Ca lat ram mi cɔali Captain Joseph Deng, mi la ram min ca ka̱m luk mɔ ɛn ɣöö bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy wec kiɛ rɛy kumɛ South Sudan. Ɛ ram mi la Brigadier General ɔ, ɛ jɛ ram mi dan ci raan nɔn ɣöö derɛ jɛ ka̱p piny. Kä cu kɛn bä wa kɛn nyamɔ kɛn yio̱w kɛn kɛ jek ci nyamɔ cɛ case kiɛ cɛ luk mɔ cɛ cu jɛ wä nöŋ, cɛ inaŋ kä court kiɛ kä police, cua ram mɔ cua jɛ kulɛ wä kɛp cua jɛ yiɛn. Ca lat ɛn ɣöö ɛ jɛn ciöt ɛn ŋuandiɛn ɛn tämɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca jɛ, ca tetdɛ kɛp kiɛ ca jɛ jiök bi wä cäŋ kɛ ɣöö ca guic ɛ dɔ̱ŋ dee ra luk mi tɔt cɛ diaam mi di̱i̱t ɛn mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Wa ca cɔl kä diɔ̱ɔ̱k cɛ bä ɛn täämɛ ɛ jɛn ŋuandiɛn. Kä kɛnɛ ben. Ca luk ɛmɔ naŋ kä cäŋ kä 25 ɛ ni tin kɔn tin lat kɛ luk. Ci kɛn ɛ lar ɛ kɔ kɛnɛ ben kɛ kɛn kɔr ciötni da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti kɛn mɛ jɛn ciöt ɛ ŋuandiɛn. Ci nɛy Brigadier General ɛmɔ, ci nɛy ɛ ka̱m cäŋ kä 25 kä pay 5 ruɔ̱n 2024 ɛn ɣöö bɛ ben kä court ba luk ɛn ba jɛ bi thuk. Kä mi wëë tëë cɛ bä kɛ kɛn kɔr ni̱ni tɔ̱tɔ̱ ba jɛ yiɛn kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö mëë luɔ̱ny kɛ jɛ ka̱p kɛ ni tetdɛ, ɛn täämɛ cɛ cu wee lik cɛ luny jɔk mi ca jɛ cɔl ɛ kumɛ. Man la luɔ̱ɔ̱k kiɛ kɔɔdɛ latdɛ jɛ ɣöö dee wut ɛmɔ kiɛ wut ɛ Brigadier General ɛ ci raan ci ɣɔn ɔ dee kɛ tɔ̱ɔ̱c ɔ. Dee jɛ luɔ̱ɔ̱c kä court dee ruac ɛmɛ dee jɛ bi lat kɔn täämɛ cɛ kɛn cɛ lɛ ben rɛy, cɛ lɛ ben kä court kɛ ɣöö dee ruac dee jɛ ben la̱th guäthdɛ. Kä ŋuɔ̱t South Sudan ca lat ɣöö ram mi ci raan dee ɣɔn ɛn ɣöö bɛ dhɔm kiɛ bɛ jɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m, ca lat ɣöö dee jɛ yiɛn kɛ run ti cuɔp kɛ diɔ̱k, derɛ te rɛy thiec jiɛɛn, ca lat kä ŋuɔ̱t tin cɔal kɛ section 346 kä South Sudan Penal Code kiɛ Penalty Code, mi ca ŋuɔ̱t kɛ yian piny kɛ ruɔ̱n 2008. Kä kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ca lat ɣöö ram mi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ raan kɛ buɔ̱m kiɛ mi wä raan kɛp kɛ buɔ̱m ba jɛ yiɛn kä ba jɛ charge kiɛ bɛ ŋɔaani bɛ kɛ yuɔr piny. Mëë ca wut ɛ Brigadier General ɛmɔ, mi dec, mëë ca guic ɣöö dɔ̱ŋ derɛ te cuɔ̱ŋ tɔ̱ cua jɛ cu naŋ cäŋ kä ɣöö jɛn, dee lukdɛ dee jɛ la dee dunda ben kä court. Ɛn gua̱thdan ɛ ku court kuël la ciötdɛ cu kɛn ɣöö derɛ ben. Ca cu ɛn täämɛ, go̱nɛ ɣöö bɛ ben kä court kɛ jɛn cäŋ 25 kä pay 5 mi wee tëë cɛ bi ba jɛ cu yiɛn kɛ ɣöö jɛn ŋuɔ̱tdan in ca lat. Nɛmɛ ɛ jɛn ca lat kɛ jɛn lɛr di yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱n, Bi jakä ja̱ cup kä nɛy tin kɔ̱kiɛn bi cu subscribe kiɛ bi ca̱ru bi jɛ cu kuɛn piny bä kä video mɛ kiɛ lɛrɛ mɛ. Bia tekɛ mal.